Nà vne taq vl we shǿngtø̄m svng nø mèdǿm mèdvshiqshaq nvnvm nvchvng gǿ vne taq vl we basi svng rà pawalv́m èyv̀ngò ma. Nà vne taq vl we shǿngtø̄m svng dang nø nà mèyv́ngshì ke nvnvm nvchvng gǿ kaq vnvm pèá nà vne taq zv́ngshì we basi lòng lóngnvtnøng nøng wa nø kadøwa shǿn lá shvlae ni. Nøt vní nøt cá nò gǿ nàá nà vne taqó shǿngtø̄m lòng vzv̀ng chut ègwa rò wedv́ngí wa nvnvm gǿ ang vne taq kèní barsi lòng lúwalv́m høq nàí shv́nshvn wa èyv́ng lú ngòe wa nø Yesuí sønò mungkà Luka lèga 6 tut 39 cì kèní 42 cì yv́ng nøngmaq dèní rø du we tvrà v̄le. Yamungkà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ vsvng wa nø dvgá rìò mvkø̄m cøp we tvrà kaq vzv̀ng yv́ng sháshì we tvrà yv́ng sháò nø shǿn sháò tvrà rì nø vsvng gǿ rv̀m yv́ng vl we mvkø̄m mvcøp we anø chèt tiq mèí mèkaq nøngmaq shá lúnshìe. Vdè nvng vdè nøt rø̀m kaq vzv̀ng yv́ngshì we tvrà shvni mvwa dvgvp dvgá rìò nøt rø̀m rì kaq dvgá rìí waò dvgá rìí shø̀nò kà rì kaq vdè nø téwa yv́ng lúnshì nø mvdøng mvman we mvshvla wedø gø dvgá rì kaq vzv̀ng shǿn sháò wedø í we tvrà rì nøngmaq gǿ rv̀m yv́ng vl mèkaq nøngmaq shá lúnshìe. Inìgø Yesuí ang kaq cv̄n døng we angó ang cǿngcèrì cv̄n døng dèzá rò tvrà nø kapà í ma wa nø dvgá rì kaq vnvm vchvng rì kaq angmaqó anø chèt rì angmaqó mvkø̄m mvcøp we rì kaq nøngmaqí shvni mvyv́ngshì we dvgvp shvni mvshø̀nò dvgvp vdèó nøt rø̀m yv́ng vl we vdèó nøt rø̀m kaq vzv̀ng yv́ng shálv́m vdèó mvrà vdèó anø chèt kaq vzv̀ng vtoho shá lú dvpvt Yesuí nø nøngmaq kaq ègóshà wa mèkaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø vdèó vne nø shv́nshv́n wa íe wa í nìnø dvgá rì kaq gø shv́nshv́n wa yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vdèó nøt rø̀m nø shv́nshv́n wa í we tvrà mvl kèní nø dvgá rì kaq gø mvdøng mvman mvshvla dø vdè nø kadvgvp í nø gø yv́ng sháò tvrà v̄le. Wemè nø gvray mvdv̀m mvnvp we tvrà tiq mè íe wa mèkaq dvdvm lúnshìe. Pawalv́m rì nø gvray nø nøngmaq vsvng gǿ rv̀mó nøt rø̀m shvngbe yv́ng dvdá mò tvrà rì shvngbe kaq gvray nø sháò pè íe. Vdè nø mvrà mvvl dø dvgá rì kaq shø̀nò ínìgø vdè nø gvray mv́ldv̀m mvrà vdá we vsvng gǿ rv̀m íe wa mèkaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vrá nø vnvm chvng rì kaq dvgá rì kaq mvshvla dø mvdøng mvman dø angmaqó anø chèt kaq vzv̀ng wedø shǿn sháò vsvng rì nø vdè nvng vdè nø téwa mvrà vdá we vsvng rì íe wa mèkaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø vdèó vne yv́ng vl we shǿngtø̀ng kaq svng vzv̀ng lú ràe. Wedv́ngí wa vnvm chvng rìó vne yv́ng vl we bacèrì kaq lúpàlv́m tvrà v̄le wa mèkaq dvdvm lúnshìe. Vdè nvng vdè gvrayó chutchv́ngshì we mòngzø̀l nøt língshì we mòngzø̀l vdèó mvrà kaq vdè vtoshashì nø gvrayó chutchv́ngshì we jejú kaq vzv̀ng lú nò mèpvng wa vnvm chvng rì kaq gø wedø nønggø̀n zí lúnshì we angmaq kaq gø shv́nshv́n wa yv́ng dvzv́r lú nò yv́ng dvzv́rlv́m dvpvt dvbvng lú nò tvrà gø lúnshì nøngmaq yv́ng v̄le wa mèkaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø kv́mshì rì nø kadvgvp í nø gø vdè nø vzv̀ng vdèó anø chèt rì mvrà rì vdèó nøt rø̀m kaq vzv̀ng yv́ngò taq mèpvng vnvm chvng rì kaq wedø dvtanlv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq ègóshà wa mèkaq dvdvm lúnshì íe. Shvngbe kaq oqà.